Pamiarsa, pangupaya Lembaga Penjamin Simpanan, LPS, antuk nedunang bunga penjaminan patut kaapresiasi. Santukan sida mamargi becik yening selehin saking stabilitas sistem keuangan sane kasokong olih panglimbakan dana pihak ketiga. Punika mawinan LPS patut nedunang bunga penjaminan ring masan pandemi COVID-19. Praktisi ekonomi saking UNHI Putu Krisna Adwitya Sanjaya mastikayang, kawijakan panedunan tingkat bunga penjaminan simpanan inucap kamargiang sampun nganutin makudang-kudang tetimbang, sakadi arah suku bunga simpanan perbankan sane kantun nyinahang tren penedunan, kahanan miwah rencana likuiditas sane degdeg, tur panglimbakan pinih anyar saking stabilitas sistem keuangan miwah perekonomian. Dosen Ilmu Ekonomi Studi Pembangunan puniki taler maosang, panedunan suku bunga kredit miwah bunga deposito perbankan pinaka silih tunggil panyokong sajroning digelis nglimbakang ekonomi. Penedunan bunga kredit miwah bunga deposito sida kasokong malarapan prakanti saking soang-soang kawijakan otoritas sektor lembaga jasa keuangan. Panedunan bunga penjaminan dahat kabuatang, sangkaning bunga deposito bank akeh ngandelang LPS rate. Yening bunga BI tedun nanging bunga penjamin LPS nenten tedun, janten bunga deposito miwah biaya dana ten prasida nedunang. Dane nyelehin kahanan likuiditas kantun becik, sane kasokong rasio likuiditas sane sayan mecikang. Parindikan inucap kasujatiannyane kantun sida kalaksanayang. Krisna nlatarang, penedunan bunga deposito miwah bunga kredit akeh ngandelang saking tingkat bunga penjamin, taler transmisi saking suku bunga antuk kawijakan penedunan bunga acuan saking Bank Indonesia kantun muatang galah. Sakadi kauningin, LPS mawali nedunang tingkat bunga penjaminan sane akehnyane 50 BPS antuk simpanan dalam rupiah. Saha simpanan rupiah ring BPR, taler indik valuta asing ring bank umum tedun 25 basis poin, raris tingkat bunga penjamin LPS antuk simpanan berjangka bank umum rupiah 4,5%, valas dados 1,00% miwah BPR dados 7,0%. Tingkat bunga penjaminan kamargiang daweg tanggal 25 November warsa 2020, Krisna taler ngelingang LPS mabuat pisan sajroning nyokong perbankan mangda digelis nedunang suku bunga kredit mangda sida mecikang ekonomi nasional. Dane nureksain perbankan ring kahanan mangkin kantun muatang penyaluran kredit antuk nincapang laba nanging kantun ngarepin sokongan saking pemerintah. Suardika, Bisnis Bali, nguningayang.